Galumbang perbeben e lenga ngadi, angin perjuban e tetap denga rembus. Tapi keleng ate Tuhan la erleka i bas kita nari. Tuhan setia ngarak-ngarak ras naruken kita bengket ku tahun enda. Labo perbahan beluh ras pentarta, tapi kerina e perbahan keleng ateNa. I bas tahun enda pe lenga terpastiken kita maka perbeben e ngadi. Angin perjuban e lesap. Si pasti jaman enda lalap berubah. Teknologi reh majuna, keperlun manusia reh lalana. Ikut me ras pengajaren si pakpak reh buena. I je me iarapken kita mergemet make teknologi si genduari, sabap arah teknologi enda pe banci kita ibabaina pakpak ras nadingken Dibata. Mari radu ras kita ertoto, ertoto kita. Bapa si ni Surga, Bapa si sembah kami i bas Yesus Kristus, ikataken kami bujur Tuhan, i bas wari, i bas berngi si sendah Tuhan, enggo ipepulungndu kami i bas rumah pertotonndu guna ngelakoken kebaktin Pekan Penatalayanen wari pepenemken Tuhan. E maka reh Kam Tuhan, pasu-pasundu kerina anak-anakndu Tuhan. Serayandu si mbabai liturgi, Diaken Nandi Arsa Ginting, ras pendeta kami, Pendeta Krismori Ru Ginting. I bas kerina perdalanen kebaktin bas berngi si sendah Tuhan, pasu-pasundu gelah kerina e jadi berkat i bas kegeluhen kami, bage pe kami mampu ndalanken kegeluhen kami bagi sura-surandu Tuhan. Bage pe ertoto kami man perpulungen si ngikuti i bas rumah Tuhan. Kamlah tetap berekenndu Kesah Si Badia, temani, gelah kerina banci iikuti kebaktin penatalayanen bas berngi si sendah alu mehuli. Enda pertoton kami Tuhan, ibenaken kami kebaktin bas berngi enda, i bas gelar Yesus Kristus Tuhan ras Juru Selamat kami. Amin. Mari sipuji Tuhan, rende kita i bas Kitab Ende-enden 301, siendeken ayat 1 seh 3, ipandu song leader. Perpulungen, mari radu ras kita tedis. Turang ras senina, i bas votum ras salam enda kari silakoken secara responsoria, kam perpulungen kari ngendekenca arah Kitab Ende-endenta nomor 480. I bas gelar Dibata Bapa si Mada Kuasa, si njadiken ras si ngaturken doni ras kerina isina alu mehuli. O bangsa-bangsa, pujilah Tuhan, kerina ermeriah ukur man Tuhan. Kerina bangsa puji Tuhan. I bas gelar AnakNa Yesus Kristus, si nelamatken doni enda ras kerina isina. O bangsa-bangsa, pujilah Tuhan, kerina ermeriah ukur man Tuhan. Kerina bangsa puji Tuhan. I bas gelar Kesah Si Badia, si mereken kiniraturen gelah man kerina anak-anak Dibata. O bangsa-bangsa, pujilah Tuhan, kerina ermeriah ukur man Tuhan. Kerina bangsa puji Tuhan. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa, ras i bas Yesus Kristus nari, i bas kerembaken Kesah Si Badia, ras kita kerina gelah. Metengetlah nandangi nabi-nabi perguak, reh ia ndahi kam bagi biri-biri si melemu, tapi situhuna ukurna bagi serigala si merawa. Matius 7 ayat 15. Sipenangkih puji-pujinta man Tuhan, alu ras kita ngendeken Kitab Ende-endenta nomor 374, siendeken kari ayat pemena ras peduaken. Kusembah Tuhan Penebusku, si mereken kekelengenNa. Alu tutus reh aku Tuhan, ras kerina isi jabuku. O Tuhan, perdahan pusuhku, si ertanda ate man bandu. Kugelem pada ras padandu, kusembah. banci kundul. Nandai dirinta i lebe-lebe Dibata silakoken kari secara responsoria. Tuhan nepa kita selaku mahluk si rukur, iberekenNa kengasupen man banta meteh apai pengajaren si papak ras pengajaren si payo. I bas pengajaren si payo me iarapkenNa kita erdalan, amin erbage pengajaren si bengket ku bas kegeluhenta. Tangkas kap isi pusuh kami bas mataNdu, Tuhan, pengajaren si isuankenNdu langa mehuli perturahna. Si erbahanca kami megati ndabuh ku bas pengajaren si papak. Alu meteruk ukur mindo kami pengalemi dosa i bas Kam nari. Kitab Ende-enden 304. O Tuhanku, o Dibatangku, rusur aku nimbak pedangNdu, enggo maluat kerina geluhku, labo dame bana musuhku. O Tuhanku, o Dibatangku, kutungtungken ukurku bandu, ras mekuah atendu aku, sasapkenlah salah dosangku. Kalak si ngakuken salah dosana, iandatken pengalemi dosa. Bagi lit tersurat i bas Jesaya 6 ayat 6 seh 7, "Kenca bage sada i bas malekat serafim ndai nari kabang ndahi aku. Ibabana rara si ibuatna i bas batar-batar persembahen nari alu jepit-jepit, ikuitna biberku alu rara ndai, jenari nina, 'Rara enda enggo ngkenai biberndu, e maka genduari salahndu enggo masap janah dosandu enggo ialemi.'" Turang ras senina, meriah ukurta, sebab kerina salah ras dosanta enggo ialemi Dibata. Mari dage sipuji Ia alu ngendeken puji-pujinta i bas Kitab Ende-endenta nomor 378 ayat 1, siendeken kari dua kali. Aku enggo itebusNdu. ngoge Kata Dibata si pemena man bandu si enggo isuruh banci iogekenndu. Ogen si pemena ibuat i bas Masmur bindu 119 ayat 110 seh ku 112. Bagenda katana, "Itokong kalak jahat siding nangkap aku, tapi la aku nilah i bas perentahNdu nari. Perentah-perentahNdu tetap jadi sikerajangenku rasa lalap. E me kap si pesenangken ukurku. Enggo tetap ateku lalap ngikutken undang-undangNdu, seh ku tampuk umur geluhku." Si barem, bujur. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata, dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya! Haleluya, haleluya, haleluya. Perpulungen ni Tuhan, mari sipebulat ukurta, ras kita ertoto. Ertoto kita. Dibata si Mada Kuasa, kuasailah pusuh ras perukuren kami. Tupung kami ndengkehken kataNdu, seh maka ngasup kami ngangkai kataNdu, bage pe ngelakokenca i bas geluh kami tep-tep wari. Ngerana dage Kam, Tuhan, kami sikap ndengkehkenca. Pakeken serayanNdu alu mehuli nehken kataNdu man kami kerina. I bas gelar Tuhan Jesus kami enggo ertoto. Amin. Salom mejuah-juah, selamat berngi si mehuli man banta kerina. Puji Tuhan, sehat-sehat kita kerina ya. Amin. Jadi pertotonta tep-tep wari. Senina ras turang i bas gelar Tuhan, Kata Dibata si iorati kita i bas berngi peenemken Pekan Kebaktin Penatalayanenta i bas Perbahanen Rasul. Kitab Perbahanen Rasul, Perbahanen Rasul 20 ayat 29 seh ayat 31. Perbahanen Rasul 20 ayat 29 seh ayat 31, iogeken kami kerina man banta. Bagenda nina Kata Dibata. Kueteh pe maka kenca aku lawes, reh me serigala si merawa ku tengah-tengahndu, si la alang-alangen ncedaken perpulungen e. Bage pe i tengah-tengahndu nari, keke me sekalak si ngajar alu pengajaren si la tuhu. Atena narik kalak si enggo tek man Jesus jadi pengikutna. Perbahan si e, erjaga-jagalah, dingen inget maka 3 tahun dekahna kuajari kam sekalak-sekalak, suari ras berngi alu iluh mambur. Terjeng jenda ogenta, Perbahanen Rasul 20 ayat 29 seh ayat 31, alu tema Kata Dibata si sehken metenget nandangi pengajaren si la tuhu. Ya, metenget nandangi pengajaren si la tuhu. Kerna metenget nandangi pengajaren si la tuhu enda, senina ras turang i bas gelar Tuhan. Nats renungenta enda iangkatken i bas Perbahanen Rasul 20 ya. Adi siperdiateken Perbahanen Rasul 20 ayat 29 seh 31 enda, e me kap bagin, ya, kata-kata perpisahen i bas Paulus nari man pertua-pertua si lit i Epesus. Senina ras turang i bas gelar Tuhan, tupung paksa Paulus nehken pengajarenna man perpulungen si lit i Epesus, melala tuhu tantangen si nialakenna. Seh maka nina ndai, "Suari berngi alu iluh mambur aku ngajari kam," nina. Ada banyak sekali tantangan yang dihadapi oleh Paulus. Adi siperdiateken menaken ayat 17, khususna 19 nina, "Alu meteruk ukur kudahi dahin Tuhan, i bas dahin e melala iluhku mambur, janah melala percuban man bangku i bas kalak Jahudi nari, si ersura-sura munuh aku." Sedemikian tantangan berat yang dihadapi oleh Paulus dalam menyampaikan pengajarannya, pengajaran firman Tuhan kepada jemaat yang ada di Efesus. Tapi amin bage gia, apakah dia undur? Tidak. Dia tetap semangat menyampaikan Berita Si Meriah man nterem jelma. Ya, e maka nina i bas ayat 24 Perbahanen Rasul 20, "Tapi labo persoalen man bangku kerna diringku, gelah min banci aku seh ku ujung perlumban, dingen kudungi dahin si ibereken Tuhan Jesus man bangku, e me meritaken Berita Si Meriah kerna lias ate Dibata." Jadi, apa yang menjadi kerinduan Paulus adalah sepanjang jalan kehidupannya, dia dengan setia menyampaikan firman Tuhan, dan dia juga bukan hanya menjadi penyampai firman Tuhan, pengajar firman Tuhan, tetapi dia mengajar dan melakukan. Sebab lit ka nge kalak si beluh ngajari saja, ngelakokensa lang. Ya. Lit si beluh ngajari saja, la ilakokenna. Kari, sinen kari kai nina kata Dibata kerna kalak si bage. Senina ras turang i bas gelar Tuhan, bagem kira-kira situasi keadaan Paulus i bas nehken Berita Si Meriah man perpulungen si lit i Epesus. Janah i bas kata perpisahen e, isehkenna kata persinget, segelah metenget nandangi pengajaren si la tuhu. Kai nina, adi siperdiateken ndai Perbahanen Rasul 20 ayat 29, nina, "Kueteh pe maka kenca aku lawes, reh me serigala. Reh me serigala si merawa ku tengah-tengahndu, si la alang-alangen ncedaken perpulungen e." Ngeri ya? Serigala ku tengah-tengahndu, dan serigala itu ada dari tengah-tengah perpulungen e, bage kira-kira. Ya, bage kira-kira adi invokasio ndai, metengetlah nandangi nabi-nabi perguak, reh ia ndahi kam bagi biri-biri si melemuk, tapi si tuhuna ukurna bagi serigala. Serigala nina i jenda. Senina ras turang i bas gelar Tuhan. Ipake Paulus kata serigala enda, enda ncidahken kai? Serigala itu adalah binatang, ya, binatang buas. Ya. Rubia si megegeh. Serigala e, ya, mesera kal ngatursa. Labo teraturken pe. Serigala e, je iandingken, ya, maka serigala e ncidahken rubia si merangap. Rubia si bahaya. Binatang buas me bage kapndu. Kuakap adi jumpa kita serigala, adi bas kebun binatang, ban lit inganna la ita mbiar. Cubaken min pitala-tala je, ndarat ia. Ih, kebiaren kal, bagelah kira-kira. Perkiam te pe la nitanggung-tanggung, bage kira-kira. Bagem serigala. Ya, si iandingken Paulus i jenda selaku rubia-rubia si megegeh. Rubia-rubia si mesera ngatursa, si rangap ras bahaya. Ya. Engkai maka e isehken Paulus? Maksud Paulus nehkensa man perpulungen si lit i bas Epesus e, e me kap, lit pagi jelma Si bagi biak serigala i bas perpulungen e, me ngeri kel e. Aku pe sanga mempersiapkensa, ih, ngeri kel kap e, adi lit bas perpulungen e biak serigala. Jelas kel e, Perbahanen Rasul 20 ayat 29 ngatakensa, bage pe bas invokasio ndai. Ya. I bas invokasio ndai Matius 7 ayat 15. Kueteh pe maka kenca Kulaus reh me serigala si merawa ku tengah-tengahndu. Jadi serigala labo binatang buas ah si reh ku tengah-tengah perpulungen, tapi lit biak kalak si bage si reh i bas perpulungen e nari. Kalak enda me pagi si nggasgasi kiniteken perpulungen, alu mabai perpulungen e papak i bas pengajaren Kata Dibata. Kalak si bagenda me kari, si bas kegeluhenna teridah tempa mehuli, teridah tempa mehuli, tutus ku perpulungen, tapi Kata Dibata e labo nggeluh i bas kegeluhenna me. Luar biasa e ning kami ndai. Ngajarken Kata Dibata, tapi ngelakukenca e lang. Iya. Biakna bagi biak serigala nina ndai. Serigala si merawa ku tengah-tengahndu si la alang-alangen ceda perpulungen. Mari sioge Matius 7 ayat 15. Matius 7 ayat 15 ya. Ras-ras kita ngogekensa. Matius 7 ayat 15 enggo sidat kerina. Ras-ras kita ngogekensa, sada, dua, telu ya. Metengetlah nandangi nabi-nabi perguak, reh ia ndahi kam bagi biri-biri si melemuk, tapi si tuhuna ukurna bagi serigala si merawa. Ya, jadi enda memang apa ya, gambaran Paulus tentang lit kari sekalak, ya, si mabai perpulungen e papak. Tempa teridah ia mehuli, tapi si tuhuna lang. Senina ras turang i bas gelar Tuhan, em persinget Paulus man perpulungen si lit i bas kuta Epesus tupung paksa si e. Selanjutna, i bas ayat 30 nina kai, "Bage pe i tengah-tengahndu nari keke me kalak si ngajar alu pengajaren si la tuhu, atena narik kalak si enggo tek man Jesus jadi pengikutna." Pengajar-pengajar palsu. Ya, pengajar-pengajar palsu ngajarken pengajaren si la tuhu, si atena narik kalak si enggo tek man Jesus jadi pengikutna. Luar biasa persinget Paulus man perpulungen si lit i Epesus, bage pe man banta kerina. Janah nandangi kalak si bage, metengetlah, waspadalah nina i bas ayat 31. Kai nina i bas ayat 31? Perbahan si e erjaga-jagalah dingen inget maka 3 tahun dekahna kuajari kam sekalak-sekalak suari ras berngi alu iluh mambur. Ingatlah betapa saya, nina Paulus, kuga aku enggo tuhu-tuhu, ya, alu iluh mambur. Berarti menjadi satu pergumulan yang berat sebenarnya bagi Paulus dalam memberikan pengajaran kepada jemaat yang ada di Efesus. Tetapi bakal akan ada orang-orang yang hendak membawa jemaat jauh dari Tuhan. Ingatlah, nina Paulus man perpulungen e. E maka senina ras turang i bas gelar Tuhan, oleh karena itu, pada masa sekarang ini, ya, i bas masa genduari e, bagaimana kita mengenal pengajar-pengajar sesat, pengajar-pengajar palsu itu? Yang pertama, Tuhan Yesus sudah menjawab dari Matius 7 ayat 15 sampai 16 dan ayat 20, dari perbuatannya. Dari perbuatannya. Mari kita lihat ya, apa yang disampaikan firman Tuhan dari Matius 7 ayat 15 seh 16, ras-ras ka kita ngenensa ya, sama-sama kita belajar malam ini ya. Kerna pengajar palsu. Matius 7 ayat 15 sampai 16 dan ayat 20, sama-sama kita membacakannya. Ras-ras kita ngogesa, sada, dua, telu ya. Metengetlah nandangi nabi-nabi palsu, reh ia ndahi kam bagi biri-biri si melemuk, tapi si tuhuna ukurna bagi serigala si merawa. Itandaindu nge ia arah perbahanenna. Batang bungke rimbang labo anggur buahna, janah batang lateng labo galiman buahna. E maka itandaindu nge nabi si palsu e arah perbahanenna. Dari perbuatannya, dari apa yang dia lakukan. Ya, jikalau yang dia lakukan bukanlah sesuai dengan pengajaran firman yang dia ajarkan, ya, itu adalah pengajar-pengajar palsu, guru-guru palsu, pengajar sesat. Ya, adi siajarken me, e kalah silakoken. E maka ning kami ndai mengajar untuk melakukan. Apa yang kita ajarkan, firman Tuhan yang kita ajarkan, lakukan dalam hidup kita setiap hari. Ya, baik kita selaku serayan, guru-guru sekolah minggu apalagi ya, penanaman pondasi dasar erkiniteken me tupung paksa anak-anak, bage pe kita serayan, bage pe kita selaku orang tua, bage pe ngawan ni perpulungen, i bas ngajarken kata Dibata, lakoken, lakukan. Yang kedua, bagaimana kita mengenal pengajar palsu? Yang kedua dari Roma 16 ayat 17 sampai 18. Ayo silahkan Permata semua yang membacakannya ya. Roma 16 ayat 17 sampai 18. Silahkan Permata semua membacakannya. Satu, dua, tiga, ya. Iya. Iya. Kalak si bage labo erdahin guna Tuhan. Ye Kristus, tapi guna beltekna saja nge nina i. Luar biasa ya. Hanya mengejar keuntungan diri sendiri saja. Pengajar-pengajar palsu itu ya. Siapa yang dapat menguntungkan bagi dia, puji-pujina, iangkat-angkatna, dia layani dengan baik. Dia sampaikan berita-berita yang hanya mengenakkan telinga saja. Ya. Dia tidak pernah menyampaikan, ya. Adi memang salah, dosa itu dosa. La isehkenna, erkiteken kai? Adi isehken kari e me la kadat keuntung bas ia nari. Bage ia kira-kira. Jadi dia hanya mengejar keuntungannya sendiri, memikirkan hanya kehidupannya sendiri saja. Ya, sebenarnya hal sedemikian terjadi sejak dari masa Perjanjian Lama juga, dan Tuhan Yesus mengingatkan bagi kita semua melalui firman Tuhan hari ini. Ya, si peteluken, kita mengenal mereka baik kepada orang-orang yang menguntungkan, Mika 3 ayat 5 ya. Nabi-nabi si penebu-nebu ngataken dame man kalak si mere man bana, tapi ikatakenna perang man kalak si la mereken panganna. Jelas ya, dikatakan Perjanjian Lama. Nabi si penebu-nebu ngataken dame man kalak si mere man bana. Berarti kan hanya mencari untung pribadi saja. Adi untung kapna, sehkenna kata Dibata si maba man bana keuntungan. Adi la kapna eruntung, dahina pe lang. Luar biasa situasi keadaan yang dihadapi jemaat yang ada pada waktu itu. Yang keempat, motivasinya apa? Memuliakan diri sendiri. Yohanes 7 ayat 18. Ya. Yohanes 7 ayat 18. Mari kita kerina si diberu. Ngogekensa, sada, dua, telu, ya. Kalak si ngajar rikutken pemetehna, iusahakenna nge gelah ia terpuji. Tapi kalak si ersura-sura gelah si nuruh ia terpuji, bujur kap, la lit si palsu i bas ia. Ya. Gelahna ia ipuji-pujiken kalak. Motivasinya adalah memuliakan diri, bukan memuliakan Tuhan. Itu pengajar-pengajar palsu. Maka ndai temata, metenget nandangi pengajaren si la tuhu. Ya, metenget nandangi pengajaren si la tuhu. Segelah ula kita ibabai kari ku bas pengajaren si la tuhu enda. Ya, motivasi memuliakan diri, harusnya kan yang termulia siapa? Tuhan yang termulia. Alu bage, adi enggo sieteh, sitandai pengajar-pengajar palsu e, ya, kuga kita maka kita banci metenget nandangi pengajaren si la tuhu e? Apa yang harus kita lakukan? Ogenta ndai, Mazmur 119 ayat 110 seh 112 si enggo iogeken ndai. E jadi jawabenna. Hiduplah dalam firman Tuhan. Ya. Hidup dalam firman Tuhan, enggo iogeken tuan rumah ndai pertuanta. Enda kam si dilaki kerina ngogekenca ya sekali nari. Mazmur 119 ayat 110 seh 112, sada, dua, telu, ya. Iya, jadi betapa pentingnya hidup dalam firman Tuhan. Kata Dibata si orati kita, yang kita baca. E maka me rusur iajuk, mari baca firman Tuhan, bacalah Alkitab. Bukan hanya untuk mengisi pikiran kita saja ya, otak kita, pengetahuan kita, tetapi juga sampai ke dalam hati kita dan kita lakukan menjadi pelaku firman. E maka rusur dikatakan yang berbahagia adalah yang mendengarkan firman Tuhan serta yang melakukannya. Ya, yang melakukan firman Tuhan itu yang berbahagia. Ya. Begitu pentingnya firman Tuhan. Bagaimana kita tahu itu pengajaran sesat atau tidak kalau tidak pernah baca Alkitab? Ya. Alkitabnya juga nggak pernah dibaca, apalagi dibawa, dibuka. Ya. Nggak pernah, gimana bisa tahu? E maka i bas wari si sendah iajuk situhuna kita bagaimana mencintai firman Tuhan, kembali kepada Alkitab. Itu adalah warisan dari reformasi gereja, sola fide, sola scriptura, sola gratia, sola scriptura itu adalah hanya oleh karena firman Tuhan. Melalui firman Tuhan, kita tahu tentang siapa Tuhan, kita tahu tentang pengajaran firman Tuhan, kita tahu apa yang kita lakukan, karena itu cintailah firman Tuhan. Ya, cintai firman Tuhan, baca firman Tuhan, renungkan, lakukan dalam hidup kita setiap hari. Itu yang disampaikan pemazmur Daud dalam Mazmur 119. Ini Mazmur yang terpanjang, ya. Mazmur 119 ini sepertinya ayat yang terpanjang yang ada di Alkitab. Coba kita lihat sampai berapa ayat. Ya, Mazmur 119 ada berapa ayat? Sebenarnya itu mau mengingatkan betapa pentingnya firman Tuhan bagi kita, ya. Mazmur 119 itu ada 176 ayat. Luar biasa. Senina ras turang i bas gelar Tuhan, ya. Kita harus mencintai firman Tuhan, membaca firman Tuhan, melakukannya dalam hidup kita setiap hari, sehingga ketika pun banyak tawaran masa sekarang ini, masa pandemi, memang bage, kebaktian mau di mana aja bisa diikuti. I bas sada wari Minggu enda, kujah ikuti, ah, enda kari ntabeh khotbahna. Langa dung pe siah ndai khotbah, ah, nen ka lebe ku jenda, enda ntabeh kal megi-megisa banci katawa. Langa ka pe dung jenda ndai, ah, kujah la nen, itu banyak sekali pengetahuan teks-teks Alkitab. Sada pe la erkedungen. Iya. La erkedungen. Enci pengajarna ndai ntah pengajaren kai deba. Piah dungna pemahamen tapi enggo sesat. Kita kap siakap si benarna rusur. Ya. Karena itu, bacalah firman Tuhan ini, ya. Saya percaya masing-masing kita semua ada Alkitab, ya. La lit bas Alkitab jenda, handphone pun ada Alkitab, ya. Tapi memang harus juga diperhatikan dalam hari keberapa kemarin bahan bimbingan kita, ya, Pertua, berbeda sekali isinya. Hari waktu tentang talenta, ya. Kalau kita lihat dari Alkitab yang ada di Android, itu berbeda dengan di Alkitab kita. Maka metenget, ya, kembalilah. Kalau dibaca pun ini, kembali lagi ke Alkitab, bacalah Alkitab kita. Supaya kita tahu apa firman Tuhan, kita mengerti dan kita lakukan dalam hidup kita setiap hari, ya. Oleh karena itu, senina ras turang i bas gelar Tuhan, metengetlah nandangi pengajaren si la tuhu. Ya, dan apa yang bisa kita lakukan? Bacalah firman Tuhan dan lakukanlah, sehingga firman Tuhan itu hidup dalam kehidupan kita dan kita tahu ini benar, ini salah, ini pengajar palsu. Enda me kata Dibata si harus silakoken kita i bas kegeluhen kita. Mari, setialah membaca firman Tuhan. Tuhan memberkati. Ertoto kita. Bujur Tuhan, kata Dibata si enggo idengkehken kami, si ngajarken kami kerina, segelah metenget nandangi pengajaren si la tuhu. E me kap alu kami ertutus ate ngorati Kata Dibata, nggeluh i bas Kata Dibata e, ngelakokenca i bas geluh kami tep-tep wari. Segelahna kami tetap megegeh i bas Tuhan, nehken Berita Si Meriah arah kerina dampar geluh kami, sue kata ras perbahanen kami. Iajarken kami pengajaren Kata Dibata man sapih-sapih kami manusia, tapi kami pe jadi sekalak si ngelakoken Kata Dibata e i bas geluh kami tep-tep wari. Pengasup dage kami, Tuhan, ngelakokenca Kata Dibata enda. I bas gelar Tuhan Jesus kami enggo ertoto. Amin. Perpulungen Tuhan, mari radu ras kita kerina tedis. Genduari seh paksana kita ngakuken kinitekenta man Tuhan. Ninta dage ras-ras, "Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Jesus Kristus, AnakNa si Tonggal, Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia. Tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerentahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari ikuburken. Nusur ku doni kematen, peteluwariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa. Jenari reh me Ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin." Perpulungen, kundul kam kerina. Perpulungen ni Tuhan, seh me genduari paksana kita nehken persembahen pengataken bujurta man Tuhan. Kata Dibata i bas kita nehken persembahen. Dage tah kai gia ibahanndu, subuk i bas ngerana ntah i bas perbahanen, bahanlah e kerina i bas gelar Tuhan Jesus Kristus, janah ngataken bujur man Dibata Bapa arah Ia. Tupung kita ngendesken persembahenta, sipuji Tuhan arah Kitab Ende-endenta nomor 420 bagin si pemena ras peteluken. Genduari seh kita ku bas pertoton persembahen ras pertoton syafaat. Man bandu si ertugas mabaisa, ipersilahken kami. Senina ras turang, mari ertoto kita. Tuhan Bapa si ni Surga, itandai kami Kam arah Tuhan Yesus Kristus. I bas berngi penemken penatalayanen kami, Bapa, enggo banci ibegiken kami kataNdu. Ipindoken kami man baNdu, Bapa, arah kuasa Roh KudusNdu, kataNdu e banci ipakeken kami i bas kegeluhen kami, gelah arah e banci kami dat pasu-pasu lalap. Tanda meriah ukur kami, Bapa, sada bagin i bas buaten kami wari lepas warina ipersembahken kami man baNdu. E maka ialokenndu persembahen kami enda bage bau si merim, maka banci gereja si telu sada makeken ku si mehuli tambah-tambah belangna kinirajan Tuhan. Si litna si tading i bas kami, Bapa, ipindoken kami man baNdu gelah Kam si masu-masusa, banci ipakeken kami ku si mehulina saja. Bujur Tuhan, Bapa, ertoto pe kami tole, kerna pekan penatalayanen kami berngi si pepagi. Tuan rumah si enggo itentuken kap BPMK Bekasi Denpasar. I bas si enda, Bapa, pendeta kami si mbabai kami i bas kataNdu, Kam mereken gegeh ras kengasupen, gelah banci ielaina kami i bas kataNdu e, banci ka ibegiken kami, banci ka ipakeken kami bas geluh kami. Tambah-tambah ngenana ate kami. Bage pe pagari si maba liturgi, Bapa. BerekenNdu kengasupen man bana gelah banci pesikapkenna dirina guna mbabai liturgi enda ras kerina kami si tergabung i bas Klasis Bekasi Denpasar, masing-masing runggun banci ngikuti alu Zoom. Arah enda, Bapa, ipindoken kami man baNdu gelah kerina internet si pakeken kami banci ipasu-pasuNdu, la lit ganggun, banci awal, pertengahan, seh pendungina iikuti kami sentudu peratenNdu saja, Bapa. Sikapken kerina pusuh peraten kami untuk berngi si pagi, ke banci radu ras kami kerina muji ras memuliaken gelarNdu si badia. Bujur Tuhan, alemi salah lepak kami, reh kami ngadap man baNdu i bas gelar Tuhan Yesus Kristus. Iumputi kami pertoton sapat kami, Tuhan, ertoto pe kami, gelah min i bas kerina ngawan GBKP metenget megiken ras ngaloken pengajaren si lit i doni enda. Arah mentur ukur kami, Tuhan, maka KesahNdu si Badia dage ngajari kami, gelah banci pe iertiken kami, janah banci ialoken kami i bas kerina pengajaren-pengajaren si lit i bas doni enda, gelah ula banci kami mapak. E maka ngarap kami, Tuhan, KesahNdu si Badia ngajari kami, si mpegegehi kami, gelah kataNdu banci tersehi i bas kami ndahiken kegeluhen kami i bas wari-wari. Enda Bapa, toto sapat enda isehken kami arah AnakNdu Yesus Kristus Tuhan kami. Bapa kami si ringan bas Kinirajan Surga, i bas paksa enda pe Tuhan, ersada ukur kami ertoto man baNdu, makana bagi kata Dibata si seh man kami bas wari enda Bapa, Tuhan pegegehilah kami, Kesah Tuhan si Badia si ngajari kami, si mereken kenggiten man kami, guna tole kami lebih rajin mbaca Pustaka Si Badia, gelah alu bage Bapa tuhu-tuhu tangkas pengangkan kami kerna pengajaren-pengajaren si lit i tengah-tengah kegeluhen kami. Gelah alu bage Bapa bagi si niajari Tuhan Yesus i bas perbebenNa maka nina, "Lit kap tersurat." Ajari kami, Tuhan, maka kami ngangkai kai si tersurat i bas Pustaka Si Badia. Dingen Bapa, alu bage Tuhan, tuhu-tuhu, alu megegeh, alu paguh, Tuhan pengasup ka kami guna banci makeken kataNdu i tengah-tengah kegeluhen kami. Gelah alu bage Bapa, tuhu-tuhu pe igejapken kami, manakala kami nggit makeken kataNdu i tengah-tengah kegeluhen kami, maka igejapken kami kap uga belinna kuasa Tuhan nampati kami i bas kerina perbeben dingen pe Bapa i bas kerina paksa-paksa percuban, bage terlebih pe i bas pengajaren-pengajaren si seh man kami. La lit gegeh kuaten bas kami, kami erpengendes man baNdu, Maka tek kami Kam Dibata kami si ngajari kami, si mimpin kami, manakala kami nggit lebih aktif guna banci erlajar kerna kataNdu wari lepas wari i tengah-tengah kegeluhen kami. Sampati kami Tuhan, gelah tuhu-tuhu kataNdu si nipelajari kami banci ka pakeken kami bas kegeluhen kami. Kam mereken gegeh, Kam mereken pasu-pasu man kami, gelah tuhu-tuhu megegeh kami ndalankenca i tengah-tengah kegeluhen kami. Bagenda pengarapen kami, Bapa, endesken kami pengarapen kami enda man baNdu, erkelang-kelangken AnakNdu Tuhan kami, Yesus Kristus. Bapa si Mada Kuasa, bujur Tuhan, igejap kami tuhu. Kuga keleng ate Tuhan i bas geluh kami, i bas kegeluhen kerina perpulungen Tuhan, GBKP Runggun si Telu Sada enda. Ibereken Tuhan kesehaten, kejuah-juahen. Pasu-pasu Tuhan usaha pendahin kami. Kiniteken kami pe bahanlah reh paguhna man baNdu Tuhan. Ngasup kami ngalaken erbage-bage persoalen geluh, janah tetap ernalem man baNdu Bapa. Bapa, itotoken kami pe kekelengen kami, nande kembar Sembiring, si paksa enda lit i bas keadaan sakit, erkiteken mengalami kecelakaan. Tuhan, pasu-pasundulah ia, bereken semangat, pertambar si idalankenna pe. Pasu-pasundu, Tuhan, gelah meter ia malem, megegeh ia, Bapa. Kam si masu-masu ia, tambar si nipakena, bereken semangat gegeh pe man bana. Kami kerina ngawan ni perpulungen pe ikut mereken semangat man bana. Segelah meter ia malem i bas kuasaNdu, Tuhan. Bage pe, Bapa, Kam si masu-masu kerina ngawan ni perpulungenNdu, si lit i bas keadaan sakit ibereken Tuhan kemalemen. Si lit i bas kiniriahen ukur tetap ermeriah ukur i bas Tuhan. Kerna kerja peradaten anak kami, Rai, i bas wari si pepagi, e pe tek kami erdalan alu mehuli i bas kuasa Tuhan Jesus Kristus. Bujur Tuhan, endesken kami kegeluhen kami, bage pe kerina ngawan ni perpulungen Tuhan. Tuhan tetap ngarak-ngaraksa, Tuhan tetap masu-masusa. Endam pertoton kami, Bapa, bage pe persembahen ndai si enggo isehken kami man baNdu. I bas gelar Tuhan Jesus kami enggo ertoto. Amin. Perpulungen, mari radu ras kita kerina tedis. Seh kita ku bas nehken perpadanenta man Tuhan. Turang ras senina, pengajaren si payo enggo lit i bas kita. Pustaka Si Badia me si nuriken pengajaren si payo man banta. Ras Kesah Si Badia mereken pengangkan ras gegeh lako ndalankenca. Kubahan ampang-ampang i bas pusuhku e me Kata Dibata. Pengajaren si la tuhu e kutundalken. Kusikep teguh ras kudalanken pengajarenNdu, o Tuhan. Turang ras senina, sipepaguhi perpadanenta man Dibata, ras kita rende Kitab Ende-endenta nomor 204, bagin peempatken ras pelimaken. Kata Dibata. Mari ertoto kita bagi niajari Tuhan Jesus man ajar-ajar, ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, rehlah min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup i bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi nialemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si lat nari. Sabap Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Paguhlah cikep pengajaren Tuhan, ras tetaplah dalanken i bas geluhndu si tep-tep wari. Si jadi gegehndu, alokenlah pasu-pasu idur Tuhan nari. Ipasu-pasu janah ikawali Dibata kam. Siang ayo Dibata ersinalsal i babondu, janah melias ateNa ngenehen kam. Itatap Dibata ku kam, janah malem atendu ibahanNa. Amin. Perpulungen banci kundul. Mari situtup kebaktinta, radu ras kita ertoto-toto kita. Bapa si ni Surga, Bapa si sembah kami i bas Yesus Kristus, Tuhan. Bujur Tuhan, i bas wari berngi enda Tuhan, kebaktin pekan penatalayanen kami enggo dung ilakoken kami. E maka Tuhan, kerina kata Dibata si ipesehNdu i bas berngi enda, pasu-pasuNdu Tuhan, gelah kami ngasup ndalanken i bas kegeluhen kami. Bujur Bapa, bage pe ertoto kami man serayanNdu, Diaken Nande Arsa Ginting, bage pe Pendeta Krismori Beru Ginting, si enggo ngelai i bas kebaktin berngi si sendah. Pasu-pasuNdu ia i bas pelayanenna, Tuhan. BerekenNdu hikmat, kepentaren, ras kesehatan, bage pe keluarga kerina, Tuhan. Kam tetap engkawali ras mereken kedamaian i tengah-tengah jabuna. Bujur Bapa, bage pe ertoto kami man perpulungen. Kam tetap si masu-masu kerina i bas rumah bage pe i bas ingan pertotonNdu enda, Tuhan. Kam tetap mereken gegeh, kesehatan, ras ngasup i bas kerina ngedalani kegeluhenna wari lepas wari. Bujur Bapa, kentisken nari mulih kami ke ingan kami sekalak-sekalak. Temani kami, Tuhan, i bas perdalanen, Tuhan. Gelah kami pe seh rumah, jumpa ras keluarga alu dem tetap damai sejahtera i bas Kam nari. Bujur Bapa, bage pe i bas kami mbentasi berngi i bas peristirahatan kami, Kam tetap njagai kami, Kam tetap menemani ras masu-masu kerina i bas kami, i peristirahatan kami, gelah pagi pe kami tetap sehat ras semangat i bas kami ndalan kegeluhen kami. Bujur Bapa, enda pertoton kami, i bas gelar Yesus Kristus, Tuhan dan Juru Selamat kami, kami ertoto man baNdu. Amin. Sitik informasi man banta, karena kebaktin Pekan Penatalayanen si pituken pagi ilakoken secara live streaming. E maka kari pagi iinformasiken runggun alu arah WA grupta. Ibenaken jam 7 berngi. Enda informasi ras man banta kerina. Bujur ras mejuah-juah kita kerina.